Салам алейкум, достар, сіздер мен бүгін біз әрине Морбид ТВ, достар. Бүгінгі видеода мен жаңада ютубқа келіп отырмын, достар. Анаға жазылып кетейік. Иә, бұл видео жаңада ютубқа келдім деген видео, достар. Анама тіркелейік. Және де менде дым подписчик жоқ, сондықтан да тіркеліп қызыл қоңыраушаны басып, және де қасындағы да қоңыраушаны бассаңдар, менің әр шыққан видеом сендерге көреді. Көреді деп мұға, короче, сіздер көресіңдер, достар. Арнама жазылыңдар, сендерге де жазыламын, достар. Коммент жазып кетейік. Ал, қош, сау болыңыздар. Сіздермен болған Морбид ТВ.